So natanggal guys, murag binuwangan daw mi guys. So diri daw yung gingon nila nga diri yo. Muna Di na po mandar ang motor guys. nara daw yung disgrasya diri daghan kay guys. Muna siyang bridge sa area guys. Kung dira oh, gabi kang ngit guys ba. So nami sa tunga-tunga ni guys. Ana sa guys. So adto nami. Iliko sana Brad. Ha? Iliko sana. Ano yung bato? Ha? So nara guys oh. Karam bato guys, dako kay guys. So giwagan namo kay ngit lagi kayo gyud. So nag-explore mi diri karon. So ngit-ngit gid diri guys, pero diri daw uban kusugi magpadagan yung mga hadlock daw sila. May hapit mahulog ganiha daw. Hapit na hulog di kanina guys oh. Kusugi dagan guys. Pero abi nimo kami. Isog kami guys. Gamay. Isog mi gamay. Gamay ra pod. Gamay guys. Oh, ana ra ng life.